nili non kaningje nang ko athege lapoelo atumi tahai isi KSA a group atumabang hala Dr. Mumin Phan Perem Nangji per a group atumabang tahai nilipan ke bok tu ason lo alang litu nili KSA ke doan phan si nili ki putot tu alam setan nili dak lam klar ke pigantung la pohelo nili KSA kado we phan le pu gali lage KSA akapre ka KSA tum ke Mumin Phan Perem pek Nangji po alam laben Congress Phan pe highway Nangji po alam bang ga alang litum ningje dunde akapre ka tum ke song atum da por khat ningje dunde lai sian group atum bang ningje lo la si nil litum ni pu kang tung ga alang litum Phan ke kang check la pu ali la tribes atum aphan tribes atum ang bong kapachi un e akam claim pig lo ar lo pen bang Assam government tum claim lo ke RSS atum Bongo Sena atum claim lo la ke ar lo pen si bang claim lo la si hala election hot BJP apan attack to kede amar Dr. Mumin Phanan personally attack ware la bang sinil tum ke kache kroy dundi akhima la puson lo te hala garu atum han ke lang mun e la son nang naksi vi e pon det lo bang la son pa pe pon long le det nang ji pu sinil tum la isi ke khang don son lo ka pama tha long le det ji apan itum kar bi atum garu atum han ke lang mun e la poli khasi atum han ke lang mun e la poli Kukia Phan ke lang ne Dimasa Phan ke lang ne ba kapre ka tribe tum Phan itum ke lang ne palam dak avik lasi Dr. Mumin aphan attack ware chot BJP aphan attack de BJP tum si alang li Phan ka pe thilo kente karbi tum ang bong BJP do hala tum anda Dr. Mumin Phan si ka pe thilo kente lasi ili ka attack na ni ke BJP Phan si attack na ji la Dr. Mumin Phan kapang tang ke wan flut atum ko mat atum lo la ke BJP atum BJP ang bong lo te karbi atum la do lu alang itum Phan si kapere nang ni la ke BJP long dun ri po bang si pu nang ni Dr. Mumin Phan Perem nang ji pu chok la bang ke chok chi pu ni tum matha la ke tribalism la pen tribal ang bong chế chọc đẹp na và chế lang un e để chế chọc chế sẽ ta chế lang un e đẹp na bỏ phạt nên li tung là si cái khang đun cảm tung bên non ăn ta khang đun ning tung là bằng cái thế mà cả biang long chế rai năng gì polong tan te hala six schedule bằng tăng năng gì là bên six schedule bằng tăng thu thế đẹp mà MSC constituency ke Chiatom Phan reserve pidet nang ji po alam kaning ji ke la ke hala Dr. Mumin try a Caprica tribe to man regional council ke hang a part ala bang sika pere me mulo lo alam landam pe melate athema tribal areas pusi paragraph 20 pen itum phanan pulo itum adet aphan itum phanan reserve pidet lo tribal dom phan Karbi apan pugadi paragraph 20 ke Karbi areas pulhara ke pugadi tribal areas pu Karbi apan talo kadu vi tribal doman sera karizar people ante karizar pi tribal doman karizar pi det along lesi ako tribal kali det doman reserve pi tunani pulode amining ke dam or thokedam alam keli dam longe loting benke la karizar pi analong leke IMSC area ke la ke Karbi Anglong kalidet po lage athima lage tribal areas kalidet po ke lage la sihala bang si serious muchot lo anke ili tum congress a candidate bokajan pen alam lige meeting lo masi declared lo ke chi atum apan constituency reserve pidet nang jipu ko ana ala reserve pinangi polite itu ke sini lor ke Deupani lo lapen ke Bukajan lo reserve pidet ni lapen hala ke chi atum nang ongbong po jo percentage attack si
kasala mo po a percentage la tum nang ong bom lo te aka prek ako reserve pitul bom nang po la pun an ke lage hala di doctor mo min bang number district pinchoni pulo laga outside Karbi Anglong lo je plani apa non reserve pidet nahi pulo la reserve pidet lo te la ta Karbi Anglong ang tan lo je plani lage Karbi Anglong ar lu bali lu number district le pinchong tu det sita lage Karbi Anglong kali det po la penara reserve pitu det lo te la bang ta Karbi Anglong kali det po la si Momin fan peremra Congress fan pe hai nangi pu pu parte APHLC fan pe hai nangi pu pe poning ge wang bede APHLC dunge ni tunge number district pinchong da ni tung che kroi dunde la pen ke constituency Karbi tribe candidate atom fan ka reserve pi po bang dan tung che kroi dunde ni tum bang ke andela APHLC lo lai ke minai la pen Chuningan ke ba chu ningkan chitui yang thom sia prong pen anta bukajan ke APHLC lo kang tan nei fan pe hai nang pu thu the the Congress fan hala ke tha kang tung karbia adet kapi phu kang tung a fan pe hai nang pu thu ro la sineli tung ke ka si kroi dun de non ta khere me alang li Congress hai det lo te bang assembly long ningje don tan lo te tung ke poverty constituency hini ke thom pon det po la ke Karbi Anglong kali det pu thak dak po la ke a lo ting a ron a ting pen lo te an ke pir the ke kachari ke a ron a ting si chari ji ke mate constitution a ting ben ji claim ji law ting ben ji claim ji la ke thak lo le tribal area po wa tribal atom han ka reserve pe po si tribal kali det atom han si aku reserve tu de ji po lo te la ke tribal areas kali det po la mate thak dak po e ben pet po lagi la helo alam mang lo lagi bang no namai ke nang khan thi lai ho alam hala ke che tum akathia tum ningje nam de lai ho alam seta la bong ko sena RSS tum bang chimia tu lai ho alam ke la se tum lam ga ningje do nan ta cheri chok chok nani la bang ge la det ka pi phuk akam bang ge claim nang ni ku ni tum ka chon ning ri ge jok seta non student atum aja tum mo chini bom alang litum ta study bomb lo te chini bom po la si alang litum non ni tum fan ning ke oi tum sita mo chini ji ako chini da prang lo te mesen ko study non la bang study da non chini non an ke mesen ji litu la si nili lam kape klar kam tu nili puge kadu ya KSA pulong le pupe la isi APSA group domba la CPIML domba ko la anak nil tum ning ke dok de dam ke la hen do la